Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzi ja'ala lakumul arda firasya was samaa'a binaa'a wa anzala minas samaa'i maa'a fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Wa qala aidan, innama amruhu idza arada syai'a ay yaqula lahu kun fayakun. Sadaqallahul azim wa ballaga rasuluhun nabiyyal karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Yang saya hormati dan saya muliakan, Bapak Pengamalbiki, para pemangku adat bersama dengan Ibu. Yang saya hormati dan saya muliakan, Bapak Pengamalbiki, para pemangku syara bersama dengan Ibu. Yang saya hormati dan saya muliakan, teman-teman lebbiki maneng ke hadir dalam acara tudang pangedereng sekaligus ada acara keluarga, acara mappacci dalam menyongsong pesta akad nikah dan pesta pernikahan oleh Adinda Andi Eni Saratu, SAP, alias Andi Fini, yang insya Allah akan didapatkan oleh Muhammad Irfan Jaya, yang insya Allah kesepakatan kedua belah pihak, akad nikah direncanakan akan terlaksana besok pukul 11 di rumah ini. Harapan kita dan doa kita semua, semoga acara yang direncanakan dapat terlaksana sesuai dengan apa yang direncanakan. Sarekkuammengngi nalolongengngi pada anu nakkattai kedua belah pihak. Sininna tomatoa malebbiki, enrengnge suro-suro malebbiki pada engkae riamasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berangkat dari suasana sekarang ini, makkukkue dalam keadaan hujan. Dan hujan itu de' nappada biasa bosi-bosi labe'e. Makkeda cinampe'mi. Ternyata iyewe bosiewe manninni-ninni nennia maladde'. Bagaimana dengan dasarnya? Salah satu sifa'na idi ata madecengngi akkalenna, nasaba Puang Allah Ta'ala dalam Quran surah Ali Imran, yakni, "Rabbana ma khalaqta hadza batila." Musti tuli engka ki lalenna atitta makkeda, de'gaga napakengka Puang Allah Ta'ala kecuali engka hikmana. De'gaga sala-salang. Tasengamani makkeda, "Ah, iya tona bosi ye nafassala-salang acarata." Tidak. Engka satu hikmah nataro Puang Allah Ta'ala. De'mi narissa makkeda idiga maladde' lolongengngi decenna bosie yaregga laingnge. Oleh karena itu, narekko de' nasikenna sibawa aga akkattata, musti rifaddibole riasengnge asabbarakeng. Jadi, ko nakira-kira terganggu acarata, sabbaraki nasaba pakkoro nabberea Puang Allah Ta'ala. Nasaba Puang Allah Ta'ala musti engka decenna, di antaranya denre ubacangki dalam Quran surah Al-Baqarah, makkedai nafaturungngi Puang Allah Ta'ala bosie, mancajiwi saba nassabari nafake fallaonrumae. Immagi maladde'i bosi yarega na de', tapi ayatnya adalah naiya uwaiye nakkegunangi taneng-tanengnge untuk tuo. Di sisi yang lain, makkedai magi na maladde'. Kero ladde'na, makkedai Puang Allah Ta'ala ki lalenna Quran surah Yasin, dappi paccappureng, innama amruhu idza arada syai'an yakuna lahu kun fayakun. Engka sifa'na Puang Allah Ta'ala pole ki sifa' 20-e, itella iradah. Yasengnge iradah, sifa' langsung kajajiang. Assala agi-agi nafattentu Puang Allah Ta'ala, kun fayakun, musti kajajiang. Biasana makkeda anre gurutta, "Masya Allahu kana, fa illam yasya lam yakun." Ala agi-agi nafuelo Puang Allah Ta'ala, musti kajajiang. Namoni maga batena rufa tauwe. Tapi ala agi-agi nattea Puang Allah Ta'ala kajajiang, musti de'to nakajajiang. Karena itulah hak iradah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya engka yaseng kudrati, engka yaseng kudrati, engka tu yaseng iradah. Ako kudrati anu potensi. Bahasana tauwe kodratnya meninggal. Potensi meninggal, nyawa mua. Musti mate. Tetapi pilihan mati yang terakhir itu adalah pilihan kita. Meloki mate ki madecengnge, yare ki majae. Tetapi engka sifatna Puang Allah Ta'ala yaseng iradah, mappattentu keputusan yang tidak bisa diganggu gugat. Ko makkeda Puang Allah Ta'ala, iye essoe musti maladde bosie, degaga wedding halangi. Itulah ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah tudang penni rahimakumullah. Oleh karena itu, setiap apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, aga nabbere Puang Allah Ta'ala, musti menjadiwi pappedeceng lokki ridi. Sarekkuammi macam pappedeceng, musti riello-ello memeng ri Puang Allah Ta'ala. Gangkanna mappagguru Nabi Khidir. Makkeda Khidir, na nigi-nigi bacai, jadi iyewe he paddoangeng mukessi riamalakeng. Narekko nabacai tauwe, maccalinrungi foe ri eppae abala battoa. Nomoro seddi, bahayana afie ko makkanre afie. Yang kedua, bahayana angingnge ko makencangngi angingnge. Yang ketiga, bahayana anu rifancajinna Puang Allah Ta'ala, pole ki olokolo'e yarega fadatta rufa tau, narekko meloi makkasolang. Yang keempat, bahayana uwaiye narekko melo makkasolang. Ibacai akko ele yarega ko subui, nennia ibaca toi akko wenniwi yarega ko rawingngi. Ilagi-lagiangngi iriale sebagai zikir. Nasaba di antara to tanra-tanrana to ki akkalengnge makessi akkalenna, alladzina yadzkurunallaha qiyama wa qu'uda. Narekko makessingngi farengngeranna tauwe baik ri wettu jokka-jokkana, makkotoparo ri wettu tudang-tudanna. Aga paddoangenna Nabi Khidir? Makkedai, "Bismillahi masya Allahu, la yasuqal khaira illallah, masya Allahu la yasrifus su'a illallah, masya Allahu kullu nikmatin fa minallah, masya Allahu ya'ti bil hasanati fa minallah, masya Allahu la haula wala quwata illa billah." Jadi itu doa Nabi Khidir, akko iyamalakengngi, insyaallah nalinrungiki fole koronnangnge denre eppae bahayana anu rifancajinna Puang Allah Ta'ala iya weddingnge makkasolang. Pappaseng yang kedua, tadi saya diamanahkan untuk menyampaikan satu dua kata patah kata sebagai papparengngerang. Yang kedua yang ingin saya jadikan sebagai papparengngerang lo riolo alebbiretta maneng, makkedai engka tu ayatna Puang Allah Ta'ala dalam Quran surah An-Nahl, bahaya iye. Wedding riala pangaja ampikale, warekkeng ampikale, asalamakeng lino lettu akhera. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ma indakum yanfad wa ma indallahi baqa." Biasa nabaca Pak Imang akko mabbaca talakingngi. Makkeda, naiya engkai ri sesemu tu mennang lennye manengngi. Naiya mi maradde engkai ri sesena Puang Allah Ta'ala. Jadi apapun yang kita miliki sekarang ini, de naweddiki makkeda meloka perjuangkangngi hidup atau mati, tidak. Tetapi hanya sebuah amanah, apakah itu berupa keluarga, apakah itu berupa harta, apakah itu berupa jabatan, pada masanya nanti akan hilang. Oleh karena itu, yang kekal itu hanya yang ada di pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, makkeda anre gurutta, mumpung ada nawerengngi Puang Allah Ta'ala, immagi waramparang, immagi addisi-disingeng watakkale, immagi jabatan, gunakanlah sebagai fasilitas untuk mendapatkan kebaikan di dunia maupun kebaikan di akhirat. Tetapi ingat, akko kilinomi bawang, nacappu na umurutta, cappu toni pappenyamenna. Tapi usahakangngi fancaji fasilitas untuk lolongeng esso ri monri, nasaba namoni mateki matu, nampani tongeng melo itarima pamale'na ri esso ri monri. Apakah itu harta, engka waramparang nawerengngi Puang Allah Ta'ala, cedde yarega maega, iyakkegunangngi sarekkuammengngi namario Puang Allah Ta'ala. Akko engka falenna umuru nawerengngi Puang Allah Ta'ala, adisingeng watakkale, riakkegunangngi ri onrong madecengnge sarekkuammengngi napurioki Puang Allah Ta'ala. Engka fale jabatan nawerengngi Puang Allah Ta'ala, riakkegunangngi pugau'i anu madecengnge nennia padecengngi fadatta rupa tau. Nasaba itu akessingengnge lao ri fadanna rupa tau, itangnga fale akkitangnga-tangngarenna. Engka tu yaseng tangnga-tangngareng, biasa tu makkeda itangnga pole yolo, yaseng makkeda itangnga pole monri, itangnga calon bottingnge pole yolo, pole monri, pole benre, wah, macantik. Mappakkumotoro fattangnga-tangngarenna Puang Allah Ta'ala. Engka riaseng attangngareng ko masalah ati. Akko masalah ati itangnga toi masalah akidah, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Inna akramakum indallahi atqakum." Naiya paling makessingnge, naiya paling makessingnge tauna ateka'na lao ri Puang Allah Ta'ala. Tetapi akko mattangngai Puang Allah Ta'ala assisompungetta lao ri fadatta rupa tau fakkalinotta, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Khairun nas anfa'uhum linnas." Sikessi-kessinna rupa tauwe to megae fappedecenna lao ri fadanna rupa tau. Jadi tangnga, soropi mattangngata makkeda loki tangnga pole wega, namakessing jadi sikessi-kessinna, makessingngi akko natangngaki Puang Allah Ta'ala na to malebbi to, matangngaki Nabitta malebbi to. Ya, dalam artian makessingngi ateka lao ri Puang Allah Ta'ala, makessing to assisumpungengnge lao ri fadatta rupa tau. Sininna tomatoa malebbiki enrengnge suro-suro malebbiki pada engkae riamasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada malam hari ini ada rangkaian acara keluarga, yakni acara mappacci. Saya ingin sepintas menyampaikan makkeda, aga sebenarnya iyaro hakikatna acara mappacci. Jadi biasa idi ko acara mappacci, pada iundanni keluarga-keluarga dekatnya untuk memberikan doa dan restu. Biasa sebenarnya namo de nappacci, karena itu hanya sebuah lambang, facci yasengnge mafaccing. Sarekkuammengngi mafaccing lahir dan batin. Tetapi biasanya riwerengngi to kesempatan kepada keluarga-keluarganya, mure-murena, memberikan wejangan-wejangan. Pappangaja mafonco loki calon bottingnge. Di antaranya, nak, ko matu purano botting, de'na tu mufappada biasa tu malolang anak dara. Nah, engka tono paggurui, nak, ko matu pura botting tauwe, engka tu riaseng mangideng, appake fabburana. Nak, engka tu biasa tauwe, akko biasai baru-baru kena lolong kiaseng daraute, appake mufugau'e. Nak, biasa tu ko matampu tauwe, kiaseng anakna bermasalah dalam kandungan, apakah de'na makessing angolonna, appake mufugau. Bangsana maneng ro pappaseng-pappaseng riwerengngi calon bottingnge. Biasanya namo de'ga acara mappacci, biasa to riala kesempatan memberikan nasihat kepada calon mempelai. Tetapi pada hakikatnya adalah mempersiapkan hati dengan penuh ikhlas menghadapi perubahan status dari anak dara menjadi ibu rumah tangga. Yang kedua, mensucikan hati dari segala dosa, sarekkuammengngi mengawali kehidupan yang baru. Makkeda tu tauwe, pengantin baru, selamat menempuh hidup yang baru. Harus mafaccing, mulai dari yang suci, insya Allah akan berjalan terus menjadi suci. Oleh karena itu, satu doa yang ingin saya titipkan kepada adik saya Andi Feni, calon mempelai wanita, makkedai, biasanna tauwe engka tu dua kata yang berbeda tetapi, yang sama tetapi sedikit berbeda. Engka riaseng toba, millau toba ri Puang Allah Ta'ala dengan kata istighfar. Engka to riaseng toba dengan kata afwan. Biasa ko ramalangi, makkedai tu paddongenna, "Allahumma innaka afuwun karim, tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim." Biasa engkalinga to? Akko loki buka puasa. Engka anre gurutta mufassir mencari tahu kenapa Nabitta menganjurkan menggunakan kata afwan, afuwan. Kenapa tidak menggunakan kata istighfar? Ternyata itu istighfar maknanya adalah narekko irissengngi atassalatta makkeda, "Appakkue tassalakku e?" Makkedani istighfar. Astagfirullahalazim. Wallufaini ronnangnge massempajang issai nasaba bosi ladde'i. Wah, nattungkero. Nisseng. Matu pi insyaallah meloka massempajang issa sebelum matinro. Sekalian anrewe ri bolana. Wih, matinro na de nassempajang issa. Paseddingngi tengnga benni, "Astagfirullahalazim, de massempajang issa." Itu istighfar, nisseng. Tetapi kalau afuan, nah, akko afuan, Bettuanna ero afuan, dosa yang tidak disengaja dan dosa yang disengaja. Makanya itu ko to mappuasa ka de narissa makkeda ko manontoka nappa engka makalaleng rita. Ih, madosa karo. Makanya menggunakan kata afuan. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, aku cilaleta, afuanna kalau kita berjamaah. Jadi makessing tu aku lagi-lagiangngi baca, namo tanya Ramalang, ibaca ro. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni ya karim. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni ya karim. Bettuanna ro, Puang, Puang maraja addampeng, napoji ladde to ata mello addampengi, taddampengka kasi Puang. Kandunganna ero paddoangetta termasuk dosa-dosa narekko engka dosa de niattungka. Pasana benewe nagarae lakkenna pada de nawedding, de nattungkai. Lakkaiye engka wasselenna de natappa nalengi benena sebagai sedekah mello afu di, de to nattungkai, makanya kata afuan. Jadi ananae ternyata ipangajariki tomatoatta, ternyata maloppo pi saddatta, de to niattungka nasaba tallewa tekkona kira-kira, sehingga kata afuan itu penting dan bagus untuk diamalkan. Saya kira inilah yang sempat saya sampaikan, hanya satu, dua, tiga poin yang saya sampaikan sebagai kesimpulan. Makkedai ala agi-agi tu nafakangkangki Puang Allah Ta'ala, termasuk bosi lalenna iye wennie, mudah-mudahan mengandung hikmah yang besar. Insya Allah, tidak ada yang salah apa keputusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba alena memang punna kuasa segala-galanya. Kita bersandarkan kepadanya, semoga ada hikmah yang lebih besar untuk kita semua. Yang kedua, ala agi-agi yappunnangi, tasengammani idi punna mannennungeng, tetapi itu hanya sebuah titipan. Akko meloki mappunnai mannennungeng, gunakanlah titipan itu di jalan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, acara mappacci itu hakikatnya adalah mensucikan diri lahir dan batin, khususnya untuk calon mempelai, juga kesempatan bagi keluarga untuk memberikan doa dan restu. Akko meloki mabberengi doa untuk calon bottingnge, sebelum baja wedding mato, "Barakallahu laka," akko "Wa baraka alaika." Iyami akko purani kawing baja, tattambani, "Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair." Saya kira terima kasih atas segala perhatiannya dan mohon maaf bila ada kesalahan dan kekurangan yang saya sampaikan. Dan untuk menyempurnakan acara kita pada malam hari ini, marilah kita bersama-sama membaca doa secara umum dan bersama-sama. Cuma biasa saya, kalau saya disuruh membaca doa, saya sampaikan, doa itu ada dua jenisnya yang saya biasa baca. Kalau saya sendiri yang baca doa, diupayakan kita membaca amin. Ko de tulle pas lassu sadda talalenna atitta. Nasaba narekko engka to mello doangeng atau makkaming, paddoangengnge taggattung ki amingnge. Megangngi to makkeda aming, insyaallah makadde'i nennia maware'i doata. Tetapi narekko saya sendiri yang baca doa tapi tidak ada yang amin, wakketorangngi kammanang kata salakku de natarima Puang Allah Ta'ala. Perbanyaklah amin. Yang kedua jenis doa adalah akko engka doa tisseng, bacalah pada malam hari ini. Biarkanlah saya sebagai faccecce, yasengnge faccecce, pemantik. Fammulai toni paddoangetta. Termasuk paddoangenna tomatoanna, akko engka hajja'na, ya, pas ifammulai paddoangengnge, hajja toni ki Puang Allah Ta'ala. Kalau ufaddeni matu paddoangengnge, ufaddeni falete, fadde toni paddoangetta. Aja tosi na loni tuda de fatafaja mello doang, tono majjama-jama, makkimu-kimu mopi timunna. Ya, selesaikan ni. Ero yaseng pemantik. Jadi saya pemantik, nasaba tauwe sijiwa tessidapi, tentu engka mato paddoangeng tisseng, engka mato taro-tarona manata talolongeng pole ki neneta, ai baca toi. Sarekkuammengngi mancaji makarama. Ero dega paddoangenna, akiki amingnge monro. Ero engka paddoangenna, tabaca toi paddoangetta. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuafi ni'mahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma ja'alna jam'ana hadza jam'an mubaraka wa tafarraqana hadza min ba'di tafarruqan ma'suma wahdina ila siratal mustaqim. E Puang, tapancajiwi assiruntuketta lalenna iye wennie acara malam tudang penni dalam menyongsong pesta pernikahan calon mempelai wanita yang insya Allah akan nikahnya besok jam 11. Semoga berjalan lancar di bawah ridho dan rahmat-Mu ya Allah, amin. E Puang, narekko engka tassala lalenna iye gau'e, Insyaallah narekko leppai matu acaraewe, tafassaraki ri engkata mapaccing pole ri sininna tassalang. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم بارك لنا وعافنا واعف عنا. E Puang, riellauwi abarakkaketta lao ri idi dekkeng maneng. E Puang, riellauwi addisingengnge pole ri idi Puang lao ri dekkeng maneng. Nennia riellauwi addampengnge pole ri sininna atassalangnge. Baik atassalang beccu yarega maloppo, yattungka yarega nade nattungka, mallinru yarega mannessa. Nasaba idi mi Puang masero addampeng nennia masero pamasei. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Kita tutup dengan Al-Fatihah. Ya, kenapa? Demikian, sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.